Hello, khulumkha jotono. Welcome back to my channel. To miyago 9 August, chini Bangladesh o all over in the world ayo chini International World Indigenous Day churuk celebrate khaikha. To tini ang chini Bangladesh ni kisa Bangladesh hao Indigenous Day no to celebrate khaimani tini video dai nokbai kisa khai share khai. Nong nai tong di. August Indigenous Day jehetu chini Bangladesh dayo bo i din no celebrate khai tongo. Khai Indigenous tano hino nokbo sio. Jebo indigenous wngkha abono bujaio je borokni nirdisto ekta kok tongo, culture tongo, boni nirdisto kamung chumung tongo. To jebono je borokni imo tong abono identify khaio je actually bo indigenous people hino. Bangladesh dayo bo je Chakma, Marma, Tripura, Garo, Saotal, imorokno, Rakhine, imorok churuk no indigenous hino. Yo sorkar indigenous miya je Bangladesh dayo celebrate khai tongkha Adibasi Divas, Indigenous Divas. Sorkar, mane sorkari babe no swikriti omte khai rwjak, sorkari babe i din no palon khaya. Chini Bangladesh dayo Indigenous Day je miya wngwi thangkha. To chini Bangladesh dayo sorkari babe lai imono i din no Matribhasha Divas ni sorkari babe chuti bondo tongo. Omo sorkari babe nirdisto omo wngwi thangjak. Pore 16 December wngkhai mukti juddharok ni bagwi hinwi soron khaimani, shraddha khaimani 16 December o Bijoy Divas pali tongo chini Bangladesh dayo, tarpore o 26 March wngkha Sadhinota Divas chini Bangladesh dayo chuti, mane sadharon chuti wngo, sorkari babe omo shraddha khaijao. Iskai 9 August dayo je chini Indigenous Day, Adibasi Divas dayo sorkari babe chuti kwrwi, imo no soron sorkari babe no kuno, mane je ekta sorkari babe nirdisto ekta je soron khaino, shraddha khaino, omtwi kosol hai kai kwrwi, omni bagwi o din no chini Bangladesh dayo sorkari babe chuti bo kwrwi. Of course, chini Bangladesh dayo Indigenous Day no bo sorkari babe ekta shraddha khaiwi i din no bo palito khaimago. To tarpore bo chini borok, chini indigenous peoples borok je jang khaiwi ekta sanskritik onusthan khaio, ekta sobha ayojon khaio, bo ekta i din no soron khaio, chini borokno, borok soron khaiwi ekta misil khaiwi ekta bongno soron khaio. Ekta bongno swikriti rogo. Chini borokni cultural kok no, chini sanskriti no shraddha khaio. Chini Bangladesh dayo Indigenous Day no celebrate khaimani kisa khai nokbai share khaisino tinini video o. মোরা চাই অধিকার, বেঁচে থাকা। মোরা চাই সাংবিধানিক অধিকার, অধিকার কেড়ে নিতে হয় আমাদের যত সব অধিকার, দিতে হবে, দিতে হবে। Chwng joto bo naio chini je kok, chini cultural omo kwmai ta thangthok. Omono Chakma, Marma, Tripura, jephru indigenous ekta somprodaini borokni bo wngthok, chwng bo naio je omo kaisani bo kwmawi ta thangthok. Omo jate always forever omo lifetime, omo borok nijini culture no dore rakhi manthok, nijini je kamung chumung no, tini nijini cultural no, oitijjo no chwrwk bo tini always dore rakhi manthok, omono se hope khaio. Chini Bangladesh thaio tabukbo tongo je chwng je chini Bangladesh thaio chwngno je Adibasi se hino. Chwng kunu upojatiya, chwng kunu khudro nrigosti bo ya, chwng Adibasi. To omono swikriti rwni salio, swikriti rwni sali sali da actually tamo phaikha. Actually chwngno sorkar rok Adibasi hinwi se chwngno swikriti daio se rwthai uchit. Because ekta Bangladesh je gore tilango gore tisao, omo je sudu je Bangali mising, tini onno mane somprodai mising ekta Bangladesh omo bumung phaiya. Omo churuk jati, dhormo, gosti, somprodai, churuk Adibasi, churuk milai se ekta Bangladesh wngo. To of course chini je ekta dabi, chini je ekta borokni ekta mane churukni ekta somprodaini borok, Adibasi borokni bo ekta ichha tongo je Adibasi hisebe se ekta swikriti rwthok borokno, Adibasi borokrokno. To omtwi kosol hai khai tabukbo mane kabang news ro thangkhai nukgo je kabang tini soba sommelon rogo kabang nungwi mango je Adibasi hisebe swikriti rwni salio. Emonki news rogo ganai nukgo je bo mungsa headline create khai khai oro upojati hinwi se swi rwgo, Adibasi hinwi swi ri. Nungwi kabang chini bororok kisa omo bwkha chajaya bo. Parbotto Shanti Chukti hinwi ekta chini omo defending tongo omo. Omo wngkha chini je Adibasi borokni bagwi oro kisita dabi tongo, kisita gamni bagwi tongo. So, o Parbotto Shanti Chukti tabuk hino je nwng isuk barkhe e subject somporke nwng si. Obosoi ang isuk gam khaiwi ang siya. But jototuku si, ja si, ja nungwi phaikha, ja pori phaikha, ja si phaikha. Wngwi si je Parbotto Shanti Chukti, imo Shanti Chukti imo chini borokni bagwi, Adibasi borokni bagwi tongni chani je jaiga, location je jaiga o tini borokni harung hatai bumi rok kha, tongni bagwi je ekta nirapota bo chwrwk o jaga o kalaio. O Parbotto Shanti Chukti omo aijubo bastobayon wngya kho, omono lagwi tabuk bo dur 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 omo distance wngwi se thang. Bongobondhu Sheikh Mujibur Rahman, Sheikh Hasina ni bupha le. To bini amol tongphuni jora omo i jinis ba imo Parbotto Shanti Chukti imo chole phaio. Jibo imo bastobayon wngya kho, I hope imo bastobayon wngkhai chwrwngni bagwi bo kisita ektu subida wngno chini borokni bagwi. Gam tongdi jotobo, malai naro next video rogo nangbai. Tata. ভয় করি না। পার্বত্য চুক্তি যদি বাতিল হয়, তার চাইতেও আরেকটা শক্তিশালী এই পার্বত্য চুক্তি সরকারকে নাকে খত দিয়ে করতে হবে। আপনারা জানেন, আদিবাসী মানুষেরা যে জীবন চালিত, তাদের যে ভূমিজ সন্তান, তাদের এত বেশি চাওয়া পাওয়া ছিল না, শুধু ছিল তারা চেয়েছে শুধু শান্তিতে বসবাস করবার জন্য। তাদের যে জুম পাহাড়, এই জমি যা আছে, এই সম্পদ আমাদের যা আছে, এগুলো নিয়ে বিচরণ করে তারা জীবিকা নির্বাহ করতে চেয়েছিল, কিন্তু হয়নি। এই যে 80, এখানে হাজার হাজার সেটেলার এখানে পুনর্বাসন করে, আমাদের এখানে জনমিতি পরিবর্তন করে, আমাদের সংস্কৃতি এবং আমাদের সত্তা, আমাদের যে মূল্যবোধ, এই মূল্যবোধকে তারা ক্ষতবিক্ষত করেছে। যেই সরকার ক্ষমতায় এসেছে, প্রত্যেক সরকারের শাসনাধীন আমরা ছিলাম। বিগত 17 বছর আওয়ামী লীগ সরকার দেশ শাসন করেছে। আমরা কিন্তু এই আদিবাসীরা একটু সহজ সরল, ঠিক আছে, চট্টগ্রামে বছর বছর ধরে তারা এই পদ্মার অন্তরালে তারা শাসন করছে।